Hola, yo les voy a enseñar a hacer slime. Lo que van a necesitar va a ser un plato, algo para mezclar, que en mi caso es un lápiz que no uso, y champú de este para que vean, pero se los estoy enseñando, y harina, que en mi caso yo la tengo en una caja. Ok, y vamos a empezar. Entonces vamos a empezar echando el champú. Yo no voy a usar tanto, solo voy a usar como muy poquito. Solo lo voy a menear. Y este champú es de color como cafecito. Y lo que voy a hacer es echarle harina para que se haga el slime. Tengo bastante harina, entonces no me necesito preocupar de agarrar más. Y esto funciona muy bien porque yo lo he hecho. Entonces, si se están preguntando cómo sabe que va a funcionar, es porque ya lo he hecho. A lo mejor es obvio. Voy a echar más porque no creo que es suficiente. Este es como considerado butter slime. Butter slime es como así que así como no sé, es como color naranja. Butter lo consideran el color naranja. Y eso. Ok, y creo que le falta solo un poquito más de harina. Voy a poner aquí un montoncito. Casi no es nada, a lo mejor van a decir. Y aquí está. Ya casi está hecho. Y aquí está nuestro slime terminado, que es butter slime, que también se puede hacer con maicena. Pongan abajo en los comentarios qué slime quieren que haga. Oobleck es como sólido, que lo tienes en las manos y se va derritiendo, es como sólido y después líquido. Y también pónganle like y no olviden suscribirse en el botón de abajo y poner unos comentarios si quieren que haga más videos y de qué tipo, para saber. Y eso es todo por hoy. No olviden darle un like y suscribirse en ese botón de abajo. Bye.